Мугур-Аксы суурнуң «Уран чүүл» школазының хөөмей классының өөреникчизи Дамбыла Айслан Айдыңович, башкым ады Чамбал Дугул-оол Хертекович. Бараалгадып бээр ырым «Арыкчыгаш». Тыва улустуң ырызы «Дең-дең».